Ukiuni tullinnguuttuni qulini 20-nilu nunaqarfiit nunatsinniittut ilaasa inuerunnissaat naatsorsuutigineqarsinnaavoq. Siusinnerusukkullumi nunaqarfiit arlallit inuerutereerput. Maannalu nunaqarfiit 100 inorlugit inullit ukiumut 5 procentimik inukillisarput. Nuannaarnersertit apersorneqanngitsut qulikiartornikuupput. Taamaasilluni naammagineq aamma inuusuttut ilinniagaqartut maava uleqqinnaagami maani tulippitarinnginnami. Nunaqarfiit inui 2015-imi 7500 missaanniittut, 1988-imi 10.000-it missaanniipput. Ukiuni kingullerni qulikkaartuni innuttaasut illoqarfinnut nunaqarfinnullu annernut nutserput. Illuatungaatigullu illoqarfiit nunaqarfiillu mikinerit inuerukkiartuaarlutik. Nunatta kujataaniittut, nunattalu kangianiittut nunaqarfiit 1990-imi 2009-mut inuerukkiartortut nunatta avannaani nunaqarfinni 32-ni nunaqarfiit 12 inulikkiartorput. Nunaqarfiit inuerukkiartorpata takussutissaasutut taaneqarpoq nunaqarfimmiut ukiumikkut agguataarneqarnerat. Utoqqaat amerlanerussuteqarpata inuussutissarsiorsinnaasut ikinnerussapput. Inuussutissarsiortullu ikinneruppata nunaqarfimmi aningaasanik kaaviiaartitsisoqarpiarnavianngilaq. Innuttaasullu aningaasarsiorfiusinnaanerusunut nuussapput. Nunaqarfinni angutit arnanit amerlanerupput. Taaneqarpoq angutit arnanit amerlaneruppata meeqqiorsinnaasut ikinnerusartut. Meeqqallu ikinneruppata utoqqaallu amerlanerullutik taava siunissami nunaqarfiit arlallit inuerukkiartuaartussaapput. Nunaqarfinni ineriartornerup kingunerisaanik aalisarneq piniarnerlu aningaasarsiutaasuni pingaarutikilliartorput. Maannalu utoqqalinersiaqarneq, siusinaarluni sulisinnaajunnaarnermi pisartakkat, allaffeqarfiit, atuarfeqarfiit, pisiniarfeqarfiillu nunaqarfinni aningaasanik kaaviiaartitsinermi aallaaviujartuinnarput. Nunaqarfiit ilaasa sooq inuerukkiartornerannik ilaasalu inunikkiartorneranik nassuiaaniassagaanni isiginiartariaqarput. Inuttut ilisarisimaqatigiinnerup qanoq ittuunera, inuussutissarsiutit qanoq ippat, tapiissutit qanoq ittuuppat, nunaqarfimmiullu ineriartornermut naleqqussarsinnaassusiat. Nunaqarfinni sisamani innuttaasut qanoq atugaqarnerat uani aallakaatitami sammissaaq. Nunaqarfiit aallakaatitami sammineqartussat tassaapput: Saattut nunatta avannaaniittoq, Atammik nunatta qeqqaniittoq, Eqalugaarsuit nunatta kujataaniittoq, Isertorlu nunatta kangianiittoq. Arlaannik nuunniarpunga. Isertumi oktoberimi 2015-imi ukiumi. Nunaqarfik 60-it missaanik inulik nunatta kangianiippoq Tasiilap eqqaaniilluni. Isertoq 1990-imit 2009-mut 41 procentinik inukillisimavoq. Inuit ikilimmata illut inuerupput, inuillu suliffissalimmut nuuttarput. Atuarneq naammassigutaa Danmarkimi imaluunniit kitaani nuussuunga. Ilinniaqqussisaqaagut inuusuttortatsinnik aamma uanga, taamaattumik kaammattorusoqaara ilinniarniarit, ilinniareeraanni taanna taamatuersaatinngortarami ilinniagaqarsimanerup siunissamut, taamaalilluni kiffaanngissuseq sumut nuukkusukkaanni aamma aqqutissiuunneqartarami inuumminngaanniit namminerminngaanniit. Assut qujanarpoq tusarlugu aamma ajuusaarnarami ima Tasiilap illoqarfiani ingerlariaqqiffiusumik ilinniarfeqarfeqannginnami. Kisianni taanna uniffiginagu ilinniarusuttoqarmat assorujussuaq nuannerpoq. Taanna ajuusaartarpoq, innuttaasut igiliartornerat tamaginni aamma Tupitakiaq maani piiartussaagami aamma inissaalaaginnarami aamma tassani nipilersoralaarpoq. Innuttaasunik utoqqaat 3 procentit missaanniittut meeqqat 34 procentit missaanniipput. Isertumi inuit sulisinnaasut 15-init 64-inut ukiullit procentinngorlugu 63 procentit missaanniipput. Soormiuna taava isertoq inuerukkiartortoq? Nunaqarfik pisiniarfeqarpoq, innaallagissiorfeqarpoq, atuarfeqarpoq, imeqarfeqarlunilu. Nunaqarfimmiut illusullivimmi errorsisinnaapput uffarsinnaallutillu. Init ilaanni ammeriveqarpoq innuttaasut atorsinnaasaannik. Inoqanngitsunik illorpaaloqarpoq. Isertormiummi Tasiilamut nutserput illoqarfimmi tassani suliffissaqarnerummat. Isertormiunut kommuni suliffissaqartitsinerpaavoq. Isertitat agguaqatigiissinneranni ukiumut 39.000 koruunit kommunimit aningaasarsiaqaataasarsimapput. Niuertorutsip orsussaarniarneq isumagaattaaq. Inuilli tamarmik suliffissaqartartuunngillat, isertumissaaq taamaappoq. Hoori maani amigaataanermut. Pataani oktober 8-ni, Tasiilami isumasioqatigiippugut nunaqarfiit tamarmik, imaappoq nunaqarfimmi aqutsisut aaqqissuutaanni, Zoom qaneertitat ajortaqqissavagut. Taanna pinerullugu inuussutissarsiorluni suliassaanissamut isumasioqatigiinneq taanniortarparput ulluni marlunni Tasiilami. Taava aamma piniarfeqatigiippaanngilaq aamma 18-inngaanniit ilaqartitat. Kilaalinnga ajornartumik kilaalinngaanniit ilassagaluarut, silamma ajoqulaartitat tamarmik peqataanngillat. Tassa siullermik oqaatigerusuppara kommunalbestyrelsimi marloqiusamik sammivilerluta sulivugut. Soorunami nunaqarfinni aamma pisussaaffitsinnik pitsaasumik naammassinninniarnissarput qulakkeerusuttarparput. Isumaginninnikkut, atuarfeqarnikkut, allatigullu. Taamatut oqareerlunga aamma oqaatigisariaqarpara ilisimaarigatsigu, Tasiilami, Tasiilap illoqarfiata eqqaamiuisa, Tasiilap illoqarfia ornissallugu, nuuffigissallugu pilerigisorujussuugaa. Takusinnaavarput taamaalilluta Tasiilap illoqarfiata ukiut qulit 12 ingerlanerinnaani 18 procentimik inuttusiartorsimasoq. Taamaammat aamma Tasiilap illoqarfiata inuttusiartornera aamma qanoq ataqqillugu isiginiarlugulu piorsaaniarsarivugut Tasiilap illoqarfiani. Nunaqarfimmiuisa pilerigimmassuk soorunami aamma tikilluaqqusinnaanissaat Tasiilap illoqarfiani pingaaruteqarpoq. Taamaalilluni sammiviit marloqiusatut isikkullit atuarpagut aamma taamaattariaqaratta isumaga malillugu. Ilisarivara aamma inuutissarsiutitigut periarfissat annertoorsuunngimmata, taamaattoq aamma eqqaamaqqissaarpara aamma kitaaninngaanniit ituittartut sermersuakkoorlutik qangaaniilli isortut tikiffigisaramikku, taamaalilluni qanga aamma isertormiut taamaalillutik soorlu takornariaqarnikkut allatigullu taamatut paassassarsiortut angalasartut tikilluaqqunissaannut aamma suliniuteqartarlutik aamma inuutissarsiutaannut tapertaasarluni. Taanna suli uanga isumaqarpunga pilerinartuusoq. Taamatut oqareerlunga kingulliullugu oqaatigerusutaara unaavoq missingersuutit ukioq mannamoortut suliarigatsigit 1 million illuartippagut nunaqarfittatsinni tamani ineriartoqqinnissamut periarfissat suusinnaanerinik misissuititsigatta. Taavalu septembarimi nunaqarfiit aqutsisuini ilaasortat 18-iusut Tasiilami ataatsimeeqatigiilerutsigit isumasioqatigiilerutta. Taava paasisat taakkua tunngavigalugit oqallikkumaaratta siunissamut qiviarluta aqqutissat ukua pilerinarpat, piviusorsiortuuppat ineriartortitseqqinnissaq eqqarsaatigalugu. Takuneqarsinnaasutut neqissaaleqisoqaranilu amissaaleqisoqanngilaq. Puisilli amiinut isertumi tunitsiveqanngilaq. Isertumi inuit piniarnermik inuussutissarsiorsinnaasut ikiliartorput. Tamatumalu kingunerisaanik tunisat nalingi annikillillutik. Maanna isertumi tunisat ukiumut agguaqatigiissinnerat 25.000 koruunit ataanniippoq. Isertumi inuit piniarnermik inuussutissarsiorsinnaasut ikiliartorput. Nunaqarfiillu inukilliartortut assigalugit utoqqalinermusiat siusinaarluni sulisinnaajunnaarnermi pisartakkat kommunillu suliffeqarfiutaani sulineq aningaasarsiutaanerulersimapput. Isertumi imermik pilersorneqarneq ajunngilaq. Taamaakkaangallu suliffeqarfinnik imermik pisariaqartitsisunik pilersitsisoqarsinnaasarpoq. Aalisakkeriveqaranili ammeriveqanngilaq. Isertormiulli errorsivissaqarput uffarsinnaallutillu. Tamannali naammagineqanngilaq. Oqaannarsinnaavara kommunerujussuanngornikkut kingornassit tuttunnaarneq oqaannarimut unippoq. Sanaartorneq tamanna uninnikuuvoq kommunerujussuanngornikkut kingornassit. Taava aamma ajoraluartumik ukiunik kiittornik politikerit qutiliilut maava alakkaalissaarput tuulli. Qingaap kiitteqqaassanngikkaanni alakkaattoqarpalaatigut taavalu aamma kommuni aamma takkuttoqassaarpoq. Taanna imaappoq ajoraluartumik. Piiartuuvoq upernaaq kommuni aningaasaqarnermalaatiminut taliaangalaaq. Taava tamaavakkinaq tulaartumik tiilerilaamiaanni nalaani telefonikkut ataatsimeeqalilaavarput, ataatsimeeqalaatut peqalaavugut maanngaanniit. Taava aamma qanittukkut attanangalasoqarpoq. Naalakkersuisuninngaanniit aamma maava takkuninngilaat. Taamaammat eqqarsarnakkaangaarpoq, soorlu naalakkersuisuninngaanniit, qutiliivinngaanniit, sumiginnagaalugu. Tassa siullermik soorunami James Ignatiussenip naliliininni nammineq akisussaaffigissavat, uanga issiavinninngaanniit allatuulaa isikkoqarpoq, taamaattorli ataqqivakka naliliineri. Ilisarivara aamma kommunerujussuanngornermi isorartungaarmat aamma sumiiffiit imminnut ungasingaarmata imaaliallaannaq sumiiffiit ataasiakkaat tikikulasinnaanngilakka. Taamaattorli paarlattuanik taava imaaliortarpugut kommuneqarfitsinni ukiut tamaviisa nunaqarfinni aqutsisunut ilaasortat 18-iusut kommunitsinni isumasioqatigiissittarpagut ulluni pingasuni sisamani, ataasiakkaat nunaqarfiit takorluugaat ineriartoqqinnissamut ilaatigut aamma eqqartortarlutigu. Tassa siorna sipaarniuteqaratta taanna pinngitsoorpoq, kisianni ukioq manna aamma peqqissaaq. Taavalu aamma nunaqarfiit aqutsisuisa siulittaasuat uanga qaammatit pingasukkuutaartumik oqarasuaatikka ataatsimeeqatigisarpakka, taamaalillunga qulakkeerusuttarpara aamma paasissutissat, uparuartuutit iluaagusuutit apuunnissaat toqqaannartumik uannut. Aamma taanna pissarsinartaqaaq. Nunatta isertullu siunissaat aajuku. Taakkuli siunissami isertumiiginnassanerpat? Unittooqavugut. Eqalugaarsunni septembarimi 2015-imi susoqarpianngilaq. Soorluuna tamanna takussutissaasoq nunaqarfiup sutigut tamatigut killiffianik. Eqalugaarsuit nunatta kujataaniittoq 2015-imi 75 missaannik inoqarpoq. Ukioq 1990-imit 2009-mut Eqalugaarsunni inuit 45 procentinik ikileriarsimapput. Illu sullivimmi innuttaasut ulloqeqqata siorna aliikkusersoqatigiipput. Angutitaat jatsertut, arnartaat inimi allami bankorput. Innuttaasunut utoqqaat 11 procentiupput, meeqqallu 15 procentit missaanniillutik. Eqalugaarsunni innuttaasunut naleqqiullugit inuit sulisinnaassusillit 15-init 64-inut ukiullit 76 procentit missaanniipput. Eqalugaarsummiunut maanna aningaasarsiutaanerpaavoq kommuni. Agguaqatigiissillugu ukiumut 62.000 koruunit missaat aningaasarsiaaneqartarlutik inunnillu ikiuunermut atatillugu aningaasarsissutaasartut 33 procentit missaanniipput. Suliffiit amerlanerit kommuni suliffiitigivai taakkulu tiimit ikittuaraarakasiillutik, ikittuaranngortitaanikuullutik. Nunaqarfimmi aalisakkeriviusoq maanna matoqqavoq. 1988-imi suliffissaqartitsilluartoq maanna susoqanngivippoq. Matoqqaneranut patsaaqataanngitsuugunanngilaq, sineriaap qanittuani aalisarnermi tunitsiveqarnermut atatillugu naleqqussaaneq. Sumiiffinni annerni tunisisoqarnerulerpoq. Sumiiffinnilu minnerni tunisineq annikilliartuinnarpoq. Tamatuma kingunerisaanik nunaqarfiit ilaat inueruttarlutillu inuerukkiartorput. Tunisassiassaarunneq taava aamma aalisagaarunneq. Imminullu akilersinnaajunnaarluni, unikkiartuaarluni uninnikuuvoq. Tunisassiassaarukkami soorunami. Eqalugaarsunni atuarfimmi atuartut taamak amerlatigipput, maannalu kalaallisut atuarput. Atuarfivik oqoqarmat allamut nutsersimapput. Uanga maani nuna inunngorfigaakka nerusunngilanga. Oqartoqartaannarpoq nunaqarfimmiut periarfissarsiorlutik illoqarfinnut nutsertut. Inoqarporli nunaminnik nuannarinnittunik tunniussinnaasaanillu atuilluartunik. Tamakkuttaarlumi kikkunnit tamanit tappiffiginiarneqartussaapput. Uanga imaattukuluup ajorinngilara tamakku inuit allat nuuttartut nuussapput. Uanga maanna qimakkusunngilara. Nuna misigissuseqarfiusarpoq nuannersunik. Tamaaniipporlu ningiukkut ittukkullu qasuersaarfiat. Maani iliveqarfimmi angajoqqaakka ilivaat. Ilagerusukkakka. Nuna maani ungaginama inunngorfigaakka. Qimakkusunnagulu. Eqalugaarsunni traktorit assakaasui assakaajuarsinnarput. Siunissamili assakaajuassappat? Ilinniagaqariarlunga manna uterfigeqqikkusuppara. Nunaqqatigiinnguusugut tassa pingaartittorujussuarput nunaqarfitta inoqartuaannarnissaa. Tassa Atammik ineriartornissaminut nunaqarfittut allatulli periarfissaqarpoq. Atammimmiippugut ukiaq 2015-imi. Nunaqarfik Nuup Maniitsullu akornanniikkami angallannermi tikikkuminartumiippoq. Atammik ataannarnissamut periarfissaqakutsoorpoq, taamaammat kommuniminngaanniit assigiinngitsunik assersuutigiinnarlugu meeqqeriviliornissamik tunngatillugu, akuersaqataanikuuvugut suleqatigiilluta Namminersorlutik Oqartussallu, uagut aamma affaata missaa akilerlugu, meeqqeriviliussaagut, meeqqeriviliorsimanissaq akuerinavianngikkaluarparput, siunissaq eqqarsaatigisimanngikkutsigit. Nunaqarfiup meeqqerivianiippugut, meerarpaaloqarlunilu arlariinnik sulisoqarpoq. Meeqqat 0-init 14-init tikillugit ukiullit. Atammimmi innuttaasunut naleqqiullugit 24 procentit missaanniipput. Taakku siunissami Atammimmiittuaannassagunik Atammimmik piorsaaqataasussaapput. Nunatsinni nunaqarfiit innuttaasat nalunaarsorneranni Atammimmiut ikiliartoratillu amerliartortuunngillat. Inuit 192 missaanniipput. Pisiniarfeqarpoq, nukissiorfeqarpoq, atuarfeqarpoq, napparsimaveeraqarpoq, meeqqeriveqarpoq, aalisakkeriveqarlunilu. Siunissarput qaammarsutut isigivara uanga. Pissutigalugu misilittakkagut tunngavigalugit. Soorlu 60-ikkunni inueruasarpaatigut. Kisianni Atammimmiut ilungersorput manna inoqartuassagaq. Suli massakkut 2015-imi Atammimmiut suli aamma ilungersorput. Siunissaq eqqarsaatigalugu nunaqarfik inoqartuassasoq. Kisianni tassa amigaaterput unaavoq naalakkersuinikkut qulliunerusut taakkua. Qanoq isummernissaat. Ila oqaluinnaratik periarfissagassaarnerup piorsarneqassapput, periarfissaqanngitsut arlaannik iluseqarfigineqassapput, kisianni arlaannik misissuisoqaruni. Taava qularnanngilluinnaqqissaartumik ila allatut isummertoqassaaq. Atammimmi aalisarnermik inuussutissarsiorneq Atammimmi inuussutissarsiutinut allanut naleqqiullugu annikinneruvoq. Taamaakkaluartoq Atammimmi aalisartut tulaassaannik aalisakkerivimmi suliassaqarpoq. Maanna inuit sulisinnaasut 15-init 64-inut ukiullit Atammimmiittut 70 procentit missaanniipput. Atammik nalunngilluinnaqqissaarparput soorlu aalisakkatigut arlaat periarfissarpassuaqartoq. Aamma ukiuni kingullerni aalajangerneqartarsimasut soorlu Atammimmut tunngatillugu fabrikkiliorniarnermut isummat assigiinngitsut saqqummertarsimagaluartut. Ajoraluartumillu piviusunngortinneqartarsimanngitsut tamakkua eqqumaffigalugit taamaammat periarfissaqartilluta. Taakkua ineriartortinneqarnissamut tunngasut oqartussaasut soorlu Royal Greenlandiusinnaavoq, tunitsivik allaasinnaavoq, aammalu minnerunngitsumik naalakkersuisut tassuma tungaatigut oqarfigiuaannarpagut. Massakkut 88 kingornatigut taanna salineqarpoq, suliarineqarpoq, ilanngullugit kalittarfiit marluk ataatsikkut suliarineqarput. Tassa taamanikkut ataatsimiinnerup kingornatigut tassa piumasaqaataagaluarpoq. Taanna aalisakkeriviup nutaannginneq ilallattaarlugu allilerneqassasoq. Kisianni taamanikkut naalakkersuisut aalajangersimapput ilanagu allamik sanasoqassasoq immikkoortumik. Taannalu massakkut atorparput. Kisianni taamanikkut titartaartaa takugatsigu mikigivarput annikigalugu. Nalunnginnatsigu eqqarput qanoq aalisagaqartigisoq. Massakkut suli uppernarneruleqqavoq. Taamanikkut angallatit minnerupput, usikinnerupput, massakkullu angallatit usitunneruleqqapput. Taamanikkut naleqqiullugu pisarineqarsinnaasut, usiineqarsinnaasut annertusinikuupput, kisianni tunitsivik massakkut malinnaanngilaq. Meeqqat atuarfianni ulloqeqqartut. Atuarfimmi inuit immikkoortitigaanngimmata ataatsimut atuartitsisoqartarpoq. Atammimmi innuttaasunut utoqqaat 4 procentiupput. Aaku ilaat eqqissillutik nunaqarfiup qeqqaniittut. Nunaqarfik peqqissaaveqarpoq, tassanilu marlunnik sulisoqarpoq. Nunaqarfimmiugaanni aaqqiissutissanillu kissaateqaraanni, kissaatit ilaannikkut utaqqinarsinnaasarput. Aaqqiiniartummi ilaat illoqarfimmiittarput, allaffissornerlu sivitsorsaataasarpoq. Assersuutigalugu maanngaanniit siunnersuuteqartoqarpat. Aatsaat taasara. Utoqqaat pisinnaannginnerusut, ulluinnarpoq paaqqinnittarfissaq eqqarsaatigalugu. Kommunalbestyrelsimi saqqummiunneqartussaassaaq allaaqatigiinngikkoorarparput. Taava tassani eqqartorneqaruni immaqa itigartinneqarpoq. Taava kommunalbestyrelsimi killiinnassaaq. Naalakkarsuisoqarfimmi ingerlagani. Taamaakkami. Taamaattumik ila uteriisartuarneq pisariaqarluni. Soorlu una massakkut isersimaffigisarput, ukiut pilersaarusiorneraninngaanniit ukiut 12 qaangiummata aatsaat tassa piviusunngorpoq. Imaappoq kommunalbestyrelsimi saqqummiutereeraluarlugu naalakkarsuisoqarfimminngaanniit siuneqarneq ajuleqqalluni aatsaat kingusissukkut, kingusinnerusukkut aatsaat tassa ukiut 10 qaangiummata Inatsisartunut ilaasortaminngaanniit saqqummiunneqarmat taava ukiut 2 qaangiummata tassa ukiut 12 aappassaani aatsaat suliarineqarpoq. Soorlu taamak misilitakkat tunngavigalugit, pilersaarusiorneq aamma piareersaasiornissaq pisariaqarluinnarami ila nunaqarfinni. Ilai uterneq ajorput. Nuorarput ilai. Kisianni Atami inuusuttusiartoqqikkami qujanartumik. Qummut aallaqqikkami. Atamiup siunissami inuerunnissaa ilimanarpallaanngilaq. Innuttaasummi piumassuseqarput nunaqarfimmik piorsartuarnissaanut. Naalakkersuinermik suliaqartunit nunaqarfiit assigiinngitsumik eqqartuiffigineqartarput. Ilaasa nunaqarfiit akilersinnaanngitsut matoqqugaat, ilaasalu piorsaavigeqqugaat. Atamimmi inuussutissarsiutitigut periarfissaqarnera ilisimaarineqarpoq. Taamaappallu siunissaq isumalluarfiussaaq. Isumaqarpunga matoriataarnissaa ilimananngitsoq. Taanna. Ukiut kaajallallugu aningaasarsiornikkut taanna ingerlaavartuartuugami nunaqarfipput periarfissaqaannaavilluni. Tassa siunissami takorluussavarput Atami ullumikkuminngaanniit ingerlanermini siuariarsimassasoq Atamiut eqqaani pisuussutit nunaqarfimmut iluaqutissanngorlugit pineqarpata naalakkersuisuninngaanniit minnerunngitsumik allaninngaanniillugit namminersorlutik sulisuninngaanniit, periarfissat tassaniittut atorluarneqarunik taava qularutissaanngilaq Atamik siunissami ineriartornissaminut periarfissaqarluassasoq. Apeqqutaalluinnaqqissaarporli, aningaasalierusuttut tassunga, qanoq oqariartuuteqarnissaat. Akunnaatsumippoq suut soorlu piniagassat allallu eqqarsaatigalugit. Soorlu eqqatsinni assigiinngitsunik misissuisoqartuugaluarpat oqaatigereerpara taanna. Taavalu aamma assersuutigalugu seqinnersuusa aallarteqqissinnaanissaa uanga qularinngivippara, taanna aamma taanna nunaqarfitsinni sunniuteqassaaq. Taamaattumillu Atammik qularnanngilluinnaqqissaartumik aamma inuuttusiartoqqissaaq. Soorlu massakkut meeqqat inunngortartut ajoraluartumik ikikkamik ukiuni siusinnerusunik eqqarsaatigalugit. Ulloq mannamut oqaatigisinnaavara inuuttusiartortoq. Saattormiut inuutissarsiorsinnaanngikkaluarunik allatulli piffinnut allanut nunarsimassagaluarput. Saattut 2015-imi apriiliugaa ullaakkut. Nunaqarfimmi eqqagassat eqqarneqassapput. Ukiorippoq. Nunaqarfik apilluarsimavoq. Taamaakkaluartoq traktori eqqaanermut atortagaq illut akornisigoorsinnaavoq. Illu sullivimmi sulisup, illu sulliviup atorneqarnissaa piareersarpaa. Tassani errorsisoqarlunilu uffartoqarsinnaavoq. Nunaqarfimmi siulersuisunut ilaasortap Saattup siunissaa isumalluarfigaa. Aaqqitassalli nunaqarfimmiunut pingaarutillit aaqqeqqaagassaassapput. Oqartoqartarneratuut qaamavoq, soorlu ullumi qaamasorujussuuvoq suna seqinnerilluni. Tassa inuit piumassuseqarput. Taamaallaat apeqqutaavoq qanoq periarfissarissaartitinneqassanerluta makkua tunitsiviit tungaasigut. Taavalu innuttaasut piumasaqaataat taakkua maani pinngitsoorneqarsinnaanngitsut. Illut soorlu tamakkua kissaatiginikuusagut aqutsisuni aamma illut katerisimaarfiusinnaasut meeqqanut inuusuttunullu tunngasut tamakkua. Aammalu talittarfeqarnikkut tamakku ajornartorsiutigut qangali ingerlanneqareersimasut tamakkua iluarsineqassappata taava aalisarneq patajaatsumik isumannannginnerusumillu ingerlanneqalerpoq. Nunaqarfiit qaammariartuinnarnissaa suli ilimanarsinnaavoq. Ineriartorneq soorunalimi aalisarnerup silarsua uani isigutsigu isumaqarpunga Saattuni aalisarneq ukiorpassuarni tulliuttuni aamma inuutissarsiutaajumaartoq pingaarneq. Kisianni aamma nalunngilarput takornariaqarnikkut aamma ilerisaaneq massakkut qaasuitsummik ingerlatarput aamma Uummannami qangatut aallarteqqissinnaanissaata pinissaa angujumaarlutigu. Taamaattumik aalisarnikkut inuutissarsiorneq taanna ingerlalluarpoq, takornariaqarnikkut inuutissarsiorneq inerisarlugu aallartittussanngulerparput. Taava aamma aatsitassarsiorneq Uummannap eqqaani ingerlanneqalissappat aamma inuit sulisartut aamma naatsorsuutisinnaavarput Saattormiut akoqanngitsoornavianngitsut. Taamaattumik Uummannap sulluani Saattuni inuutissarsiut tungaatigut aarlerinartorujussuartut uanga ullumimut tikillugu takusaqarsinnaanngilanga. Saattormiu Anton Strid Saattut eqqaani nigittagarsortoq qaleralinniarluni. Saattuni tunitsiveqarmat taamaaliorsinnaavoq. Qalerallit akigissaartuummata aalisartut tunisai Saattormiunut iluaqutaassapput. Saattuni aalisarnermut atatillugu tunisassiani qalerallit pingaarnerummata taakkunannga aalisarpoq. Saattuni aalisakkerivimmi ulloq unnuarlu suliarineqarsinnaapput 7 tonsit, qerititsivimmiissinnaallutillu 40 tonsit. Antuut snescooterinik qamuteqarluni qaleralittaminik assartuisarpoq. Taamaaliornermigut nigittagarsorfini tikilertorsinnaavaa Saattunullu tunisiaarnerussalluni. Nigittagarsorfia Saattunit 8 kilometerit missaannik ungasitsigisumiippoq. Saattuni umiarsualivimmi ualigaa. Antuut pisaminik aalisakkerivimut anngussivoq. Aalisakkerivimmiittut suliassaqarnerpaagaangamik sulisut 15-it tikillugit sulisinnaasarput. Ilaannikkut qerititsiviusoq ulikkaaraangat qalerallit Uummanniaanneqartarput. Ukiorpassuanngortuni nunaqarfimmiunit kissaatigineqartartoq tunitsivinnik allilerisarnissaq Saattormiunuttaaq atuuppoq. Meeqqat sumiluunniit inissisimagaluartut ilinniartinneqartussaapput inuutissarsiutit tungaatigut siunissami aamma nunatsinnik nammeqataalertussaanertik pisussaassammat. Atuarfik pitsaasoq pinngitsoornagu qulakkeerniartussaavarput kommunit tungaanninngaanniit. Saattut eqqarsaatigalugit Saattut pitsaasumik atuarfeqarpoq, ilinniarsimasunik ilinniartitsisoqarpoq. Aamma atuarfeqarpoq angisooq nunaqarfimmut naleqqulluartoq, nunaqarfimmut tulluuttoq. Taassuma tungaatigut inerisaaneq aamma pissooq, atuartut Uummannamut allanulluunniit imaattoq ingerlaqqeriarnissami tungaanut. Taassuma tungaatigut inerisaaneq ingerlajuassooq atuartaanikkut. Nunaqarfiit misissuiffigineqarneranut atatillugu nalunaarusiami allaqqavoq nunaqarfimmi atuartut karakterii illoqarfimmiunut naleqqiullugit ajunngitsumik inissisimasut, allaat illoqarfimmi atuartunut naleqqiullugit qaffasinnerusut. Uani kalaallisut allattariarsorneq oqalunnerlu eqqarsaatigineqarlutik. Atuartitsissutinili allani nunaqarfimmiut karakterii appasinneroqaat. Qaasuitsup Kommuniani nunaqarfinni ilinniartitsisuni ilinniartitsisutut ilinniagallit 40 procentimiipput. Ukiuni 20 missaani imaluunniit qaangilaarlugu ilinniartitsisut maani ilinniarsimasut allannguivittorujussuusimavugut. Immaqa ullumikkumut ilinniartitsisut, ilinniarsimasut sisamat tamaaniipput. Taavalu marlunnik tiimiliiqarluta, ataaseq ukiuni 20-ngaanni massakkut ingerlasimasumik. Tassa imaappoq. Immaqa allanut naleqqiulluta aalajaatupilorujussuuvoq manna immaqa suliffittut. Taamaattumik uagutsinnut aamma ilisarisimalluarpugut, qanoq suut piginnaanerigigut, nalunngilagut uagutsinnut. Taava imaaliallaannaq saaffigisinnaasarpugut ilikkarsimaqagatta. Taavalu aamma toqqissillutik taamaalillutik atuartut imatut allanngorarpallaarujussuanngikkaluartumilluunniit suleriaatsinik tunissinnaasarluta taamaalilluta. Aalajaapput taakkutta aamma taamaaginnarterusunnartorujussuuvoq. Tassami oqaatigilluinnarsinnaavarput nammineerluta tamaani massakkut illoqarpugut ila. Tjenestebolig ataaseq atunngilarput. Kia maanngalu aamma qinnuteqartoqarniarsimarpalukkaluarpoq kisiannili sipaarniuteqarnerani pissutaalluni aamma tamaannarsinnaasimarpasigunarani. Saattuni meeqqerivimmi meeqqat atuarfianni atualersinnatik meeqqerivimmiittartut piareersarneqalereersimapput. Nunaqarfinnik misissuisimanerni kingullerni 1990-imit 2000-imut pisuni takuneqarsinnaavoq Saattuni inuit ikiliartuaalaarsimasut. Maanna inui 235-upput. Saattuni innuttaasut agguaqatigiissinneranni meeqqat 23 procentit missaanniittut, utoqqaat 7 procentit missaanniipput. Inuit sulisinnaassusillit 15-init 64-inut ukiullit Saattuni innuttaasunut naleqqiullugit 68 procentit missaanniipput. Uani aallakaatitami taavoq pisortat suliffeqarfiutaat innuttaasunut maanna aningaasarsiorfiunerpaanngorsimasut. Taamaapporlu Qaasuitsup Kommuniani Saattup inissisimaffigisaani. Pisortani suliffiit assersuutigalugu aalisarnermut suliffiusunut naleqqiullugu pingasoriaammik aningaasanik kaaviiaartitsinerpaaffiupput. Inuussutissarsiutaasuni 47 procentimiikkami. Niuernermut, assartuinermut, pilersuinermullu inuussutissarsiutaasut Qaasuitsup Kommunianiittut 10 procentimiipput. Saattuni nunaqarfimmi siulersuisunut ilaasortaasup neriuutigaa siunissami suliffinnik piorsaasoqartuartoqassasoq, taamaaliortoqanngippammi nunaqarfiit inuussutissarsiutaarukkiartussallutillu inuerukkiartuinnassapput. Qularutigissanngikkaluarpara nunaqarfik taama periarfigissaartigisoq. Tassami aalisakkatigullu akunnaattumiittoq suliffissuaqarlunilu suliffitsigut annertusaavigineqassappat iluamik isumannanngitsumik taanna siunissaa pitsarujussuarmiikkaluarpoq. Nunaqarfiit 58-iusut nunatta sineriassuanut siammaqqapput. Ilaat inuerukkiartorput, inuttaat nuummata ikiliartorlutilluunniit. Nunaqarfiit ilaat inunikkiartorput, inuussutissarsiorfiulluarlutillu. Nunarsuatsinnilumi sumiluunniit taamaattoqartarpoq, aamma nunatsinni.